Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem le feuilleté-agi-nni s le blanc de poulet. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad yipartaji mes vidéos. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef les commentaires-nwen imelḥanen akka am kunwi, akked le partage-nwen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d tidmert n uyaziḍ neɣ la dinde, ayen i wen-iwejden deg uxxam. Ad tgezmem akkagini d imerṣunen imecṭuḥen, wakken ur yettɛeṭṭil ara ad yeww. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Ad teǧǧemt ad yeqlu s leɛqel, s leɛqel. Ilaq ad yeww le blanc de poulet-agi. Ha-t-aya akken tettwalim. Dagini yella yewwa. Mazal ur yewwa ara irkelli 100%. Dagi ṭṭfeɣ-d tibṣelt tamecṭuḥt, gezmeɣ-tt d tarqaqt akken i tettwalim s teɣzi. Ad ɛeddiɣ ad tt-id-qluɣ ɣer lǧiha-agi nniḍen. Ḥekmemt i lgaz. Ha-t-aya anda i yeqla lebṣel-nni. Yettak-as le goût. Ha-t-aya mi twalamt yeqla ciṭuḥ lebṣel-nni. Ad tesxelḍemt akked les morceaux-nni uyaziḍ. Ha-t-ay. Mi twalamt yewwa kullec, dagini ad s-ternumt snat ar tlata tɣenǧawin la crème fraîche, i wakken acebḥan-nni uyaziḍ ur d-itteffeɣ ara d akiwan, ur d-itteffeɣ ara yekkaw. Ad tili ciṭuḥ la sauce. Ha-t-ay. Dagini mi d ayen twalamt tesxelḍemt irkelli la crème-nni, ad tessexsimt, ad teǧǧemt de côté ar tismiḍ. Dagi ṭṭfeɣ-d la pâte feuilletée, xedmeɣ-as akka i tettwalim le fromage-agi-nni pour les hamburgers. Ha-t-ay. Après, ad s-semmireɣ sufella, serɣ acebḥan-nni uyaziḍ i d-nesseww, le blanc de poulet-nni. Nniɣ-d ǧǧemt ciṭuḥ la farce ad tismiḍ, xaṭer ma teḥma akken i terɣa sufella la pâte-agi, la pâte-nni ad ken-tefsi. Mi txedmemt irkelli le blanc de poulet-nni, ad s-ternumt daɣen les tranches-nni le fromage. Dagi rniɣ-as nekkini sufella daɣen le gruyère, akken ad yesɛu le fromage, i wakken le blanc de poulet-nni ur ɣ-id-itteffeɣ ara d akiwan. Ha-t-aya dagi ad ɛeddiɣ ad tt-id-ɣelqeɣ qbel lǧiha-agi, i wakken ma teww le fromage-nni ur ɣ-id-itteffeɣ ara deg lǧiha-agi. Ad tt-id-ɣelqeɣ, voilà, akken i tettwalim, ad d-tɛawnemt iman-nkent s la feuille-agi-nni, s le papier cuisson-agi-nni, anda akken i d-tedda dɣa la pâte feuilletée-agi-nni, ǧǧemt-tt kan akken, sewwemt-tt-id deg-s, fiḥel ma tekksemt-d la feuille-agi ad tt-tḍeggremt. Ha-t-aya dagi rniɣ-as awraɣ-nni n tmellalt, rniɣ-as ciṭuḥ n ǧelǧlan. Dagi ad tt-gezmeɣ sufella, ur tt-gezzmemt ara alamma d iwekser, sufella kan ad tt-teṭrasimt, ad tt-terremt ar lfur à 180 degrés, ar 180. Mi twalamt akka sufella zeggaɣet, ṣafi dayen tewwa. Ha-t-an aɣ-d-itteffeɣ-d le feuilleté-agi-nni. Surtout akkagi deg unebdu yeḥma lḥal, ad tt-id-txedmemt akkagi-nni. Une tranche akkagi, ad s-id-ternumt ciṭuḥ n leclaḍa. Ha-t-ay. Win iḥemmlen les légumes, ad s-yernu les légumes ar daxel le blanc de poulet-nni. Nekk twalam, xedmeɣ-as kan lebṣel, tzemremt ad s-ternumt ifelfel ar daxel, ayen i kent-yehwan. Ha-t-aya ad t-id-gezmeɣ, ad twalim amek i d-yeffeɣ, ur d-yeffiɣ ara d akiwan daxel, daymi sḥawleɣ akken ciṭuḥ le fromage akked d la crème fraîche. Ha-t-ay, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem, ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.